Banyok sedaro kito dok komen ataupun dok tanyo Pok Supi kato, Pok Supi, anok dio, bayi dio kecik-kecik tu, kuano jadi nyakik kuning, kulik jadi kuning lah. Pok Supi nok royak kato, kalu anok ataupun bayi tu jadi nyakik kuning, tubuh kuning nah, ambik dio keno matahari katik. Je sekare ni dale pukul 7 lebih-lebih, matahari mula tubik doh nah, tengok Supi napok ceroh nga, ha ni nah, matahari nah. Ha ni. Ha ni matahari, bilo yo keno matahari buleh. Budok bayi kecik-kecik kito dukung. Kito dukung untuk wi keno matahari tu nah. Ha ni cuaco dio ceroh sangak tu. Ha nu, ha nu. Ha ni. Dukung dio, wi yo keno matahari buleh setengoh je. Lepah tu lepah pado tu kito buak sok nah. Bo napok panah terik tu takuk dio pedih tu kito buak sok. Hari-hari, setiak hari, buleh seminggu yo. Kuning anok tu memang dio sembuh nah. Alhamdulillah.